Sotoy nagkalit si Chibay. Di Sotoy nagkalit si Chibay. Wah, nahulog! So, expert. Grabe kadagang expert oh, Stanley. Lagrada, Juben and Jiben, Botsokoy Planas, Carla Rivera, Baby Lion, CG Maningo, Ray Bait 8, John Paul Arangis, Michelin Rivera, Kimboy Pineda, Joshua Bilarde, Jesse Pineda, Bandigan Brothers, Dodong Andoydoy, Anton Cortez, Balani, and the Baby Monkey, Philip Pibilio. So, kadagan sa expert guys. So, naga pa diri sa Malalag, Davao del Sur. Third motocross competition, 72nd araw ng Malalag. Grabe, dili basta-basta kadagang expert. Atinding bakbakan to, grabe kadagang expert pa. This is the first seat of our crew expert control guys. Hold shot! Baby Lion! Wow! Wala! Woo! Kadaghan na! Pura mag nasa gawas! Ala! Kadaghan na! Baby Lion! Tuwara! Michelin! Botsokoy! Carla! Arangis! Pinante! Bibilyo! Bandigan! O si Ray! Ray na ulahi. Wow. Ala. Baby Lion na kauna. Botsokoy Planas on second. Outside Michelin Rivera. Ala. Grabe. Di Sotoy nagkalit si Chibay. Nahulog si Vince. Nahulog. Wow! Oh, kanindog kalaban. Tara, Baby Lion. Botsokoy Planas, saan lang sa litan. Tara, Vince, nakarikamer. Video ikaw pa, kita 5 Arangis. Dodong Bandigan, Lagrada, Kimboy, Bait 8, Stanley, Carla, Joshua, Tora, Anton Cortez, 250 lang ang baon. Anton Cortez, 250 lang ang baon. Nakipagsabay sa expert. Oy, Tora, kasi na tumba niya. Allah. Wow. Baby Lion. Odelin. Wow. Botsokoy Planas. Michelin Rivera. Tara, Pibilyo. Arangis. Doy! Lagrada. Ray Baitin. Stanley Ronyesa. Naglaban niya, no? Naglaban niya. Pibilyo, Botsokoy, and Michelin. Wow. Nagadola, Michelin Rivera kay Botsokoy Planas. Nagadola ka Manigo. Wala oh. Grabe Pibilayon bay. Botsokoy bay. Para si Mitchell! Ilupan! Grabe. Bibilyo ikaw ka. Ano mga Arangis? Wow. Nagpagsabayan na 250 oh, Anton Cortez oh. Arangis, Ikanom, Dodong, Lagrada, Ray, Stanley, Joshua, Anton. Second, Michelin Rivera, handa na sa likuran. Wow. Grabe
tadi. Mata pagani sana ako. Baby Lion yapon leading. Otso koy planas Mitchell Rivera. Aldana. Video ika-4. Last 14 laps. Ya, basta-basta laps bay. And second. Wow. Iyo, ika-5 po na ranis. Ika-6, Dudong Bandigan. Ika-7, Subir Lagnara. Higit ang laban, Otso koy planas versus Mitchell Rivera. Wow. Ay, ray ba itin? Jump lane overlap. Nawala si Kimboy. Dikit ng laban ba? Dikit ng laban, oh. Otso koy, ay! Kapten Otso koy. Nakuha agad si Otso koy ni Mitchell. Baby Lion Mitchell nandun na sa likuran. Ara, dikit ang laban bay. Dikit ang laban sa luwa bay. Dikit ang laban sa luwa. Ala, sila tulo na. Doon na kayo sila tulo. Ara, Maningo versus Mitchell versus Otso koy. Suara. Ala, nagkadol na sila tulo. Wow! Suara, Otso koy yung third. Grabe, magandang laban. Suara. Dikit kayo silang tulo. Laper. Ala, outside Mitchell, inside Maningo, inside Otso koy. Suara. Ala! Wow! Up! Ala! Gitakas! Suara! Gilingin pa! Grabe, nakuha ni Maningo ni Mitchell. Pero wala pa siguro. Kayo ta. Napatay polo katuyok. Ara, tuara. Mitchell. Ops, Maningo, Otso koy. Pilyo, ikaw 4, Arangis ka pa ni ka 5. Ikaw no, Ray United. Nakuha agad si Baby Lion ni The Hunter. Overlap. Wow, Baby Lion. Ayaw sumoko. Suara. Grabe ka dito na laban bay. Ikaw ko, Baby Monkey, Pilyo. Suara. Sa bayan ba? Anton Cortez, oh. Uy. Dikit na kayo si Maningo, si Otso koy ba? Dikit na kayo si Maningo, si Otso koy. Battle of second. Maningo versus Otso koy planas. Para, oh. Wow. Up.
versus Baby Lion. Dikit ang laban, oh. Dikit ang laban, Maninggo versus Planas. Rivera na nakauna. Benjamin Rivera. Lion, battle of second. Ala, si Philip na nasa likod. Si Philip o si John Polarangis na nasa likod. Ay, nakuha may. Wala, overjump. Up. Overjump, Baby Lion. Nala si Philip Bibilio sa likod ni Kutsumay. Tuara. Butokoy. Doctor Baby Lion on second. Pero Philip Bibilio nala sa likod. John Polarangis. Naghahanap ng butas, Philip Bibilio. So, let's get it. Last 6 laps. Oops. Polarangis. Ikaw na kung nahiribite it. Dikit ang laban. Oops. Inside. Unti-unti na lumalayo. Butokoy, Maninggo. Agay! Marami. Ala, si Arangis nilusot. Nilusot si John Polarangis. Ikaduha na si Butokoy, bay. Benjamin Rivera yapon leading. Butokoy Planas na on second. Maninggo third. Wow. John Polarangis ikaw pat. Philip Bibilio ikalima. Rai Betit. Ikaw no. Last 5 laps. Last 5 laps. Breakaway. Butokoy Planas on second. Baby Lion, third. Rai na nasa likod. Rai Betit, andyan na sa likuran. Oh. Last 4 laps. Last 4 laps. Grabe si Anton, no? So-call kasi si Anton Cortezon, 250 lang yung pound. Ala, Baby Lion versus John Polarangis, Philip Bibilio. Inside Arangis by. Oh. Rai last 3 laps. Last 3 laps. Butokoy Planas, Baby Lion. Ay, nakuha si Bibilio. Breakaway. Butokoy Planas on second. Baby Lion. Ala! Rai Betit, bay! Pumasok! Bad luck.
White flag, white flag, white flag. White flag, white flag. Ikaapat na, Ray ba din? White flag, white flag. White flag, white flag. Anton Cortez, white flag, 250 lang ang baon. Grabe, sopog si Anton bay. Betselen Rivera, checkered flag. Second, Botsokoy Planas. Third, Maningo, Arangis and Ray. Checkered flag, Kalimas Ray. Nong Philip Emilio. Ikapito si Kimboy. Ito ikawalo. So Nagrada, Doy Stanley, Anton Cortez. Checkered flag.